Azul, azul akk wid iḥemmlen, azul fell-awen, azul akk wid iqqaren azul. Azul ay atmaten, azul ay irgazen, a tilawin, ay iqcicen, a tiqcicin. Ad fetḥeɣ yiwet. Ad nefteḥ yiwet n divan. Allah, ma teswamt. Teswam. Ah, tẓallam, mačči aql-aken i ccrab-agi, kunwi. Ah, teswem dagi, teswem dihin, lǧennet-nneɣ. Amawal. Ulac tissit dagi. Ula pas tissit i inselmen dagi. Ad tafeḍ kullec dinna, asma ccrab, ad tafeḍ. Tixer meqqar nekkni ad nprofiti. Xaṭer akk ad t-id-tesɛem akk kunwi, ad yuɣal ad yeɣli. Ad yeqqim kan akka s lepri-agi meḥsub. Ah, leɛma sselɛa i ubucun-agi, paq, plaq. Leɛma akken tefkiḍ-iyi-d 2 imelyaren. Plaq. Asdegdeg. Ah. Ay, agad Ṛebbi, ma teqqimeḍ akka akk teqreɛt. Am akken teqqimeḍ d win iḥubb lxaṭer-ik, d win tḥemmleḍ akk di ddunit-ik. Ah, d afelleq, ah. La. La ccɣel-agi diɣen. Ah. À la santé. Ah, bien sûr, après avoir bien mangé, hein. Ah, ilaq ad teččeḍ bien. Mačči ad tewweḍ seksu asemmam, umbeɛd ad s-tebɛeḍ taqerɛet n ccrab, ad tfakeḍ la famille-inek. Baba-k ad t-tregmeḍ, yemma-k ad tt-tdeggreḍ. Nɛar zemreɣ ad tewweḍ s lbunya. Ma d adegger kan akka teččeḍ ad teɣli, maɛlic. Ah ouais, winna mačči d tissit tinna. Bon, bien manger, teččeḍ aksum ɣef yiman-ik, les entrecôtes. Mačči alamma 5 kilos neɣ 10 kilos, yiwet n l'entrecôte lɛali, tamellalt sufella, ulac am kečč. Ad s-ternuḍ ccrab. Eh, ma d kunwi, ma d wid ad inselmen, ad twalim cciṭan. Twalim cciṭan, terǧem cciṭan, a sidi. Kunwi ur testufam ara, kunwi. Truḥem ar lḥiǧ. Ula truḥem ad tzewǧem s 80 melyun. Jemɛet 80 melyun, iruḥ ar lḥiǧ. Akka neɣ xaṭi? Ma twalaḍ ur tečči ara, ulac acu ara txedmeḍ, ad teqqimeḍ kan din. Rien. Baraka tamurt-nneɣ, bac ad tzewǧeḍ 80 millions, bac ad truḥeḍ ḥerraga 80 millions, bac ad truḥeḍ ar lḥiǧ 80 millions. Alors ur ttruḥun akk ar lḥiǧ. Da ma tesneḥcem, ma ad tzewǧem d win i d lḥiǧ. Ma d win i d lḥiǧ. Yella yiwen jamais, jamais d tameṭṭut, jamais meskin. Mbeɛd, qrib dayen, qrib mazal-as kra n leɛwam kan akkenni, mazal-as aviraj neɣ sin ivirajen d nnefṣ, ad yemmet. Ah, yiwwas, yufa-d yiwet n temɣart akkagi, ah, fiḥel ma nenna-d. Sferḥ-it-id. Azekka-nni, iɛedda-d, icebbeḥ akk a sidi, izmumeg akk, yettaḍsa i taddart, yefreḥ a sidi. Dɣa yenna-yas yiwen, yenna-yas, tferḥeḍ imi truḥeḍ ar lḥiǧ, ah? Yenna-yas, awa ḥuǧǧeɣ-d. C'est bon, dayen. Yenna-yas, ḥuǧǧeɣ-d. Netta kunwi. Ur yettruḥ ma tessefsadem idrimen, netta kem i winnat, amek i s-qqaren akkenni, amek i s-qqaren win iḥekmen tura l'Arabie Saoudite, tettruḥ ad teskatem cciṭan, jamais yemmut ar ass-a. Ah, ad txedmem ayen yelhan. Lɛerḍ ad d-nɛeddi kan ciṭuḥ rapidement, dɣa awen-d-mleɣ kra n leḥwayeǧ akkenni. akken i d-nenṭeq, ɛuẓgen yerna nnan i ṣṣut, d aselway neɣ d areccaq, iban d acu t-id-yewwin, ṣṣura seg uzrem telseq, iqjan ferqen tibraqin, nessusem lebɣi ad nenṭeq, ur d aɣ-yenfiɛ ma neqqim, ma neqqim nehlek neɛweq, s kra n uqbayli ad d-ifel, nessusem lebɣi ad nenṭeq, ur d aɣ-yenfiɛ ma neqqim, ma neqqim nehlek neɛweq, s kra n uqbayli ad d-ifel, win yeččan yečča yerwa, yeǧǧa-tt-id i warraw-is, ma d cceɛb iqqim yekwa, amek ara yekf aɣrum-is, ḥellen-t-id zzuɛama, Lezzayer iḥkem-itt rrqis, ifut afki Usama, ajenwi yexdem ccɣel-is, si 62 ar wass-a, tenɣa-yaɣ la politique, mmi-s n Lezzayer ibuṣa, siwa rrecwa d trafic, nesserwa-yi-d ɣ-ṣṣeṣṣa, ndewwer-d akk i la flic, wid d-nnan lexyaṣa. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i uqcic-agi. Aha, nzeɣ tella la relève ay atmaten, ad s-iniɣ vraiment ḥedd aḥnu fell-ak. Tanemmirt i win iqedcen da, win ixedmen ccɣel-agi. S-iniɣ tanemmirt i yimawlan-is, i les parents-ines, c'est sûr, c'est avec ses parents qu'on est arrivé à ça. Bɣiɣ ad d-smektiɣ kan yiwet n lḥaǧa, ad wen-d-smektiɣ yiwen ufennan ɛziz fell-i nekkini, i ḥemmleɣ aṭas. Donc, wagi d Ḥmiduc. Teẓram akk Ḥmiduc, de son vrai nom, isem-is Xeddim Ḥmed, am nekkini dɣa, Ḥmed. Ilul le 14 août 1956, di Ɛeṭṭuc, di yemma Kuda, yemma Huda, yemma Kuda, Makuda, yemma Huda, teẓram akk yemma Huda, d acu-tt, c'est une juive, d taqbaylit, taḥurrit, i d-isekkren dɣa aṭas, aṭas n yergazen. Yemma Huda, yemma Kuda, Makuda i s-qqaren après. Wilaya de Tizi Ouzou. Il est issu d'une famille modeste de huit enfants et d'un père de quatre enfants. En 64, il assiste à un gala de chanteur Rachid Mesbahi, déclic qui lui a donné envie de se lancer dans la chanson. Il se fait connaître à l'aide de sa première chanson, Awiza. Annaɣ Awiza, smaḥ-as, Awiza, smaḥ-as, ala netta i tesɛa yemma-s d ṛṛay-is. Donc, succès, texdem taɣect-nni, cfiɣ-as-d nekkini, les années, c'est un tube de 76, 77, 78, akkenni. Donc, il évoque dans ses chansons toutes les joies, déceptions de la vie, chanteur, attention, ixdem ciṭuḥ la politique, hein. Iɣenna-d, yenna-d leḥwayeǧ-nni yettɛic-itent akka tura, yenna-t-id netta i lweqt-nni, uqbel ad yemmet. Donc, argaz-agi yemmut mois de juin, yemmut le 5 juin 2002, 46 sna di leɛmer-is, ur yeṛwi ara ddunit meskin. C'est une maladie, yemmut di Marseille, suite à une longue maladie du cancer. Voilà, ha-t-an ihi wagi d gma-tneɣ Ḥmiduc, win ur t-nessin ara, ha-t-an Ḥmiduc. Ha-t-an Ḥmiduc. C'était vraiment un chanteur et qui a bercé beaucoup, beaucoup de gens. Sina ḥuddu ḥunnu fell-ak. Ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen. Bɣiɣ ad wen-d-mleɣ ḥeqqa cciṭan. Mmugreɣ-d cciṭan. Bɣiɣ mmugreɣ-d cciṭan. Yessawḍen justement kra n leḥwayeǧ. Ad wen-d-fkeɣ tura yiwen rrxis. Yiwen rrxis akkenni. Ay yettkellix ɣef arraw n taddart-is, de toute façon, nettekki ula d nekkni, puisque aql-aɣ nettwakellax nekkni s leǧwameɛ-agi. Iba rrxis-agi, c'est ce qu'il a fait. Wagi qqaren-as Ryaḍ Meḥrez. Ryaḍ Meḥrez, tessnem-t irkelli, rrxis-agi, d acu i yexdem? Yefteḥ lǧameɛ. Yefteḥ lǧameɛ di Tlemsan, i Bni Snus, yefteḥ-asen lǧameɛ. C'est-à-dire i taddart-agi n baba-s d yemma-s, yefteḥ-asen lǧameɛ. D acu i yexdem? I Sarcelles, anda i d-yekker, i Val d'Oise, Île-de-France, i Val d'Oise, anda i d-yekker, d acu i sen-yexdem? Yefteḥ-asen un stade, yebna-yasen un stade. Di Fransa, yebna-yasen stade. Di taddart-is, yebna-yasen lǧameɛ. D'ailleurs, ata dagi, l'inauguration du stade-nni. Wagi, di Ryaḍ Lmeḥrez, d acu i ten-yessawḍen justement ar wannect-agi? Est-ce que quelqu'un en famille parle un peu arabe ? Oui, alors, un petit peu, un petit peu, oui, un petit peu le papa, un petit peu la maman. Ad d-nɛawed, ass-n kan tagi daɣen Zidane, pour les emmerder. Est-ce que vous parlez un peu d'arabe ? Ou est-ce que quelqu'un en famille parle un peu arabe ? Oui, alors, un petit peu, un petit peu, oui, un petit peu le papa, un petit peu la maman. Mais à la maison, en fait, on parle enfin, mes parents, quand ils essaient de me parler un petit peu de, c'est plutôt kabyle, en fait. Ah ouais, ouais. Donc c'est, voilà, c'est vraiment, c'est pas de l'arabe. Est-ce que vous parlez un peu d'arabe ? Wagi, c'est une réponse kan i s-yerra Zidane. D acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ dagi, meḥsub win ad tesker yemma-s, win ad tesker yemma-s taqbaylit. Toujours il tient, yettaṭṭaf les origines-ines, win ad tesker yemma-s d tawehranit neɣ ẓer nekkini, ad tafeḍ yettlusu aqendur, yettlusu taččamart, yettruḥ ar lǧameɛ, ad s-tiniḍ wissen d acu akka ara d-yesnulfu, d acu akka ixeddem. Surtout quand il s'agit d'une personne connue, d lɛib ameqqran fell-as, parce que mačči d tineslemt-nni i t-yessawḍen ar wannect-nni réellement. I t-yessawḍen ar wannect-nni d Fransa. Ur teẓram akk ɣef wanwa d-nhedder. Tura kunwi ad teẓrem cciṭan, donc, mmugreɣ-d cciṭan. Qeṣṣreɣ yid-s, qeṣṣreɣ yid-s un bon moment. Nniɣ-as dɣa ma ṣṣeḥ i kečč i d cciṭan, nekk d nekk. Xedmeɣ-as-d la vidéo. Zeɛma mazal-it, yeɛni, yettɛici en Algérie. Yettɛici juste les frontières kabyle et l'Algérie. Yettɛici juste à côté kan, yezmer ad d-iwet aqejjar-is ad d-ikcem ar la Kabylie, ad iwet aqejjar-is ad yuɣal ar l'Algérie. Donc, wagi d yiwen n cciṭan i d-inulfan ussan-agi iɛeddan kan. هذاك الشيخ تاع Alger اللي قال نبوزي له خباط الماء، قال لهم الجزائر لو كان تعطيني 500 مليون ما نعاودش نولي ليها. نقول له اسمعني جيدا ماذا أقول لك، الهجرة من بلد الكفر إلى بلد المسلمين، الهجرة ماشي من بلد المسلمين إلى بلد الكفر. وذهابك إلى أوروبا لا يجوز. تذهب إلى أوروبا اللي فيها كل شيء مباح، كل شيء مباح، ما كان حتى حاجة حرام. وإلا مت، وإلا جاتك سكرة الموت عند الكفار ومت فما، النبي عليه الصلاة والسلام بريء منك يوم القيامة. تهاجر البلاد اللي يضيع فيها الأخلاق تاعك ويضيع فيها الدين تاعك. احنا في الجزائر وما سلكناش من الفتن والنساء الكشلاريات. تسلك فما. الله يهدينا ويهديك. Voilà, donc, atan cciṭan-ihi. Han, présenter-awen-id cciṭan. Muqlet akka iga cciṭan, yesɛa nnwaḍer. لو كان تعطيني 500 مليون ما نعاودش نولي. Xeẓret kan tura, ay atmaten, kan les contradictions. Wagi tura, taččamart, rebɛa wanẓaden akkagi, taǧellabt, les lunettes de soleil, ad ihedder ɣef lkufar. Ya mmi-s n leḥram, شكون دار لك النواظر هذو؟ النواظر هذو شكون دار لهم لك؟ ها؟ شكون قرا في طا المولود باش يدير لك النواظر؟ شكون قراها؟ في طا المولود، l'ophtalmologue. Qu'il a su te mettre des lunettes comment? إلا كان vraiment c'est des lunettes de vue, hein. يا واحد الخبيث، يا واحد الرخيص. Tenɣam aɣ iḥraq ddin n Ṛebbi-nwen. Ccmayet, muqel-it, muqel. Les lunettes de soleil. Les lunettes de soleil, ad ihedder ɣef lkufar. الهجرة، الناس. اسمعني جيدا ماذا أقول لك، الهجرة من بلد الكفر إلى بلد المسلمين. الهجرة ماشي من بلد المسلمين إلى بلد الكفر. L'Algérie, بلد المسلمين. C'est comme si y a eu un miracle en Algérie. Ur yeẓri ara belli l'Algérie-agi, déjà le mot Algérie-agi a été créé par la France. Tagi d yiwet, ur yeẓri ara belli l'Algérie-agi tettwatrasi s uṛumi. Ur yeẓri ara diɣ drapeau-nsen, Algérie, drapeau-nsen, diɣ d taṛumit i t-id-ixedmen, ad ihedder ɣef بلاد المسلمين. Acu بلاد المسلمين-agi? D acu-t, ça veut dire quoi? D acu-t akka? Imarki-d بلاد المسلمين deg wayen-at, l'Algérie-agi. Marki-t-as kan بلاد المسلمين, kkes-awal l'Algérie-agi u xlaṣ. Lmuslimin-agi, umbeɛd, d acu-t? D acu-t? Leǧwameɛ aṭas, et après. Ay rxis, ay واحد الرخيص. نقول لك حاجة، شوف، نهضر معاك bien comme il faut. شوف، إلا يجوز، لا يجوز. شوف يا واحد الرخيص. شوف يا واحد الرخيص. L'Algérie تاعك superficie de 2 382 000 000 mètres carrés, kilomètres carrés. باش تغلط غير، ها. 2 382 000 000 kilomètres carrés. 140 millions d'abonnés, d'habitants. Non, même pas, hein. Parce que asmi xedmen recensement, yiwet tikkelt cfiɣ les années 81, 82, akken i xedmen recensement, sedduyen ula d iqjan, imcac, izgaren, iɣyal, bac akken zeɛma ad zuxen i le monde belli aṭas yid-neɣ. Alors, la superficie de l'Algérie, c'est l'équivalent de 13 pays européens. 13 les pays européens i d l'Algérie. Yiwet l'Algérie égale 13 pays européens. L'Union européenne, la superficie-ines, xeẓẓer tura, alors, Union européenne, superficie égale l'Algérie, 513 millions d'habitants. C'est-à-dire, la superficie-agi, les 13 pays européens-agi, sɛan 513 millions d'habitants. L'Algérie tesɛa kan 40 millions. U tesɛa 2 382 000 kilomètres carrés. Akka. 13 fois, 13 pays européens i tt-iɣelben. C'est-à-dire l'équivalent de 13 pays européens. Acḥal sɛan les 13 pays européens d'habitants? 513 millions. Xeẓẓret kan, ad twalim yeɛni yiwet lḥaǧa. L'Algérie tessekcam-d 170 milliards de dollars par an pour 40 millions d'habitants. 170 milliards de dollars par an pour 40 millions d'habitants. L'Union européenne-agi, pour 513 millions d'habitants, tessekcam-d acḥal? 18 000 milliards par an. 18 000 milliards par an. Ar 170 milliards, tagi tessekcam-d 18 000 milliards. Anwa i aṭas tura? 170 milliards neɣ 18 000 milliards? Aɛaw kan init-iyi-d. 170 milliards de dollars par an pour l'Algérie, pour 40 millions d'habitants. Yernu ur sellken ara iqerray-nsen, yerna di lmizirya, yerna di lɛif, yerna di Norien, ulac d acu sɛan ar ass-a n wussan. Tacekkart uyefki ur tt-ttafen ara. L'Union européenne, akken i wen-d-nniɣ, l'Union européenne-agi, 513 millions, tessekcam-d 18 000 milliards par an de dollars. Tɛac xir tmurt-agi, ɛacen xir 513 millions d'habitants, ɛacen mieux que, c'est incroyable. 40 millions d'abonnés. Mačči les abonnés, 40 millions de les abonnés, remarque, lɛerḍ les abonnés, aytma. Donc l'Algérie déjà ur tesɛi ara les habitants, a mmi-s n leḥram, cciṭan-agi, cciṭan-agi, cciṭan. Wagi, cciṭan-agi, cciṭan. Ay d-nniɣ d lḥaǧa. شي مباح. ما كان حتى حاجة حرام. Arǧu. إلى هذاك الشاب تاع Alger اللي قال نبازي له خباط الماء، قال لهم الجزائر لو كان تعطيني 500 مليون ما نعاودش نولي ليها. نقول له اسمعني جيدا ماذا أقول لك، الهجرة من بلد الكفر إلى بلد المسلمين. الهجرة ماشي من بلد المسلمين إلى بلد الكفر. Nekk ad k-d-iniɣ yiwen rrxis, waḥed rrxis. Nekk ad k-d-iniɣ l'Algérie-agi anda telliḍ yiwen am keččini, kan ad tt-tefkeḍ baṭel. Baṭel, ad d-tiniḍ, yak fkiɣ-ak l'Algérie, ad k-iniɣ xaṭi, efk-itt i wabɛaḍ nniḍen. Anda ara tiliḍ keččini, ha? Surtout kečč. A yiwen ddyabel ɣef waḥed. Ad afeɣ lɛibad am kunwi. Après, kunwi tura, vous donnez l'image du paradis. Ay d-tiniḍ tura keččini ya tettẓalleḍ neɣ ya tettuẓumeḍ bac ad kecmeɣ lǧennet, ad k-afeɣ dinna. Ad afeɣ axertum am wagi di lǧennet. Ad afeɣ axertum am wagi. Ayen ur ttafeɣ ara, ayen ur ttafeɣ ara tigi, ayen ur ttruḥuɣ ara ar tigi. Rǧa nruḥ ar wabɛaḍ akka, n'importe où, ad nwali kan ma llant, ma llant akka bɛaḍ, ma teɣri-d, ad nwali dɣa di TikTok-agi llant tlawin d timelḥanin. Tu te sens bien ? Ouais. Ayen ur ttruḥuɣ ara ar tagi. Ouais, t'en as pas marre ? Non. Qu'on continue à voir ta gueule. Oh bah ouais. Ayen ur ttruḥuɣ ara ar tagi. Ouais. Ayen ur ttruḥuɣ ara ar tagi, a mmi-s n leḥram. Ad ruḥeɣ anda ara k-afeɣ keččini diɣ. Déjà dagi, aql-aɣ, aḥlil, aḥlil, aḥlil. Aḥeqq Rebbi. Ma neẓra, dayen, dayen, ɛaṣuni, yekfa lfilm. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. J'espère nqeṣṣer-d ciṭuḥ. Lxaṭer-nwen. Ah, la grande cuvée. Ass-agi aql-aɣ avec la Bordeaux toujours. Alors, l'Algérie tesɛa 40 millions d'abonnés, mačči d'habitants, pardon. D ṣṣeḥ, c'est des abonnés kan, abonnés kan ar ɣur-s. Wallah ma zedɣen-tt. Acu i zedɣen deg-s? Aḥlil fell-awen, aḥlil fell-i, aḥlil akk ɣef wid i ɣ-d-ismeḥsisen. D aya kan ad d-nini. Tanemmirt-nwen.